So ɣän tɛk respond mi tɔt mi go̱o̱r ɣöö bä la̱r gar kɔn. Respond mɛ wek kä gar kɔn ca warɛgak ca gɔ̱r ɛ kɛn. Ala nɛy ti kɔn cɔal kɛ rɔɔdiɛn ni Nuääri Jubɛ. I̱ Nuääri ti te kä government. But kɛ nhiam ɣän go̱o̱rä ɣöö yɛn Nuääri bä yɛ remind kɛ ruac yɛ cä kɔn lat ni kä rɛw. Ruac ɛmɛ ciɛɛrɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy tëë kɔn ram mi ci ruac yɛ ci ruac kɛ kä rɛw different way. Bɛ ruac ɛmɛ bä lat ɛ tämɛ bɛ wä confirm ɛ ɣöö ruac yɛ dan ɛ lat ɛ Gar Bul Athuɔ. Riet in nhiam mëëdan cä jiök tɛkɛ mi cɔal i̱ slave mentality. Kuɔn ɛ kɔn te kä Jubɛ go̱o̱rä ɣöö banɛ their thinking. We have to ask, to question their thinking. Why they do things exactly the way they are doing it? Why? That's slave, that's mentality. Ram mi mɔ psychologist bɛ ruac ɛmɛ lat ɛmɛ, malɛ tɛkɛ. Malɛ tɛ, okay, tɛ thurbil mi ci cuɔ̱ŋ kudan. Ai. Malɛ cɛ duɔp cɛ gɛ anyway. So, go̱o̱rä ɣöö banɛ their thinking. Banɛ their thinking. Banɛ question. Why mi lɛl kɛ ŋɔak kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lɛl kɛ jɛ mɔ kɛn? Why cär kɛn ɔ? Now, ɛ kɛl ɛnɔmɔ wu. Rɛwdɛ. Tɛ ruac mi ci lat kɛ 2 day ago. Cä yɛ jiök ɛn tämɛ, ɛn ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ ci tekɛ muckilɛ internationally. Kuɔ̱m mi nhiam ca ŋa̱c ɣöö ca peace ca yɛ nhɔk. Rɛwdɛ ca ŋa̱c ɣöö Nuääri kuakɛ target. Now cä yɛ jiök kɛ ɣöö nɔ, ɛŋu ba kulɛ lɛl ɛ kɛn ɔ? Cä yɛ jiök ba Nuääri ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ ba kɛ use. Ruac ɛmɔ mi kuc remember cä lat maybe about 2 day ago. Now kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl cikɛ tuɔɔni kɛɛl. Mi nhiam warɛgak inan ca gɔ̱r ɛ gari. Ji̱ Nuäär mi kiri ɛ liŋ mëëdan, the good thing ɣöö ci kɔn nɛy ti kɔn ci gɔ̱a̱r kä psychology school. The good thing ɣöö nɛnɛ mi ri ruac mɛ mi ri ɛ guiy. Wur mi cual, malɛ, malɛ. So wur mi cual i̱ Dinɛ ca go̱o̱r. Wur mi cual i̱ Majuɔk Biɛl. Kɛ dholi lɔɔkä. Ɛ ɣä ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ a bä lat kɛ dholi lɔɔkä. Kä ŋa̱c jɛ duŋ Nuääri diaal. Bä kulɛ wä kä Nuääri kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ confirm ɛ ɣöö slave mentality meaning dee lɛ ŋu. Kuɛn mɔ cä la nhiam wanɛ mɔ. A wee ji̱n ram mi ciek kɛ Dinɛ ca go̱o̱r. How derɛ warɛgak mi ciek kɛ warɛgak inan derɛ sign inɛ nɛ Nuäär i̱ ca i̱ target ɛ kumɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ wee di mi ri mɔ puɔth ɛ tɔɔt mɔ cä la gua̱a̱m mi ri ɛ guiy. Ɛ wee lar kɛ jɛ internationally. Kiɛ wut ɛ kui̱ nööŋ, wut ɛ kuŋ lɛ jakä ɣöö bä gɔ̱a̱r kɛ philosophy. Wut mi cuali Nietzsche. Ɛ ɣöö raan mi cɛ give up kä their life. Ala tëëdɛ mi cɛ give up. Ala ɣöö min carɛ kɛ wutdɛ cɛ ila guiyɛ ala his own, their own potential. Ala their own potential cɛ ila guiyɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r. La kuɛ rely on nɛy ti kɔ̱kiɛn. Which is why dee ram mi ciek ɛ Dinɛ ca go̱o̱r kɛnɛ Majuɔk Biɛl mi ca dhɔriɛn kɛɛliw. 90% of duel ala cieŋ kä Lɔw Nuäär. Ciɛ thaar, ciɛ 2 years ago kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee pa̱r wee. Just some month ago. Kɛ ɣöö di bi ja̱a̱ŋ ala ja̱a̱ŋ Buɔɔr la ka bi bɛ cua̱ŋ ni wi̱i̱ dueelɛ ca kulɛ jɔl i̱ cuäthni. Kɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ i̱ dhɔr Nuäärä. How dee kɛ ɣöö dhɔr Lɔɔkä? How dee gat Lɔɔkä derɛ warɛgak bi thany? Ɛ bɛ thany i̱ ɣɛy in kumɛ. Mɔ ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ca nɛn ɛ ram Bo̱r, ca nɛn ɛ ram mi Lual, ca nɛn ɛ ram mi Dɛɛr, ca nɛn ɛ ram mi Green, ca nɛn ɛ whatever. Ɛ wee Jubɛ. Tëëkɛ state mi la cɔal kɛ state policy. A wee ba Nuäär ba target. A wee ba Nuäär ba nä. A wee ba Nuäär ba displace. A wee ba duel wäl. Nuäär cɛ bi tekɛ duel wäl. Nuäär cɛ bi tekɛ kɛ duel gɔrä. Ɛ state policy. But bi rɔɔd kulɛ thiec ji̱n gat Nuäärä nɔmɔ. How? Dee gat Nuäärä. Mi cie min te Majup, mi cie min te wur mi cuali Dinäy, mi cie min te Lol Gatkuɔth, mi cie min te Ciany Jiääk, mi cie min te Parkul. Bɛ warɛgak bɛ sign. Mɔ ca nɛn ram mi green, ca nɛn ram mi dɛɛr, ca nɛn ram mi bo̱r, ca nɛn ram mi car, ca nɛn ram mi whatever. Ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. How? Now bi kulɛ ben wä conclusion, ciek ruac kɔlɛ lar yɛ ɛ wä mentally. This is how you will bring your own judgment. Mentally, they give up. They give up their own potential. They give up their thinking. 'Cause now they are slave mentally. Ala their own community. Ca yɛ guic ɛ wee whatever mi dee raan lat ɛ la jɛn kiɛ mɔ ca lar ɛ their own community i̱ duɔ̱ɔ̱r. No. A jɛn ɛ kuay remind ni cieŋ ɛ ɣöö ji̱n gari kɔn te kui̱ kumɛ, the so-called kumɛ, kɔn nɛy ti kɔn laŋ ci nɛy lar ɣöö ja̱a̱ŋ. Banɛ their mentality, ala state of their own mentality, banɛ their question. Now ca ŋä prove, ca ŋä prove right. Kɛ ruac ëëdan ɛ latdä, ciɛ rɛ ruac ɛmɛ, ba wä liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r dädiɛn. Ca ŋä prove right. Ku ɣöö kɔn mëëdan mëë la lar kä jɛ nuɔ̱ɔ̱r. I̱ nuɔ̱ɔ̱r, i̱ ram i̱ bum, nuɔ̱ɔ̱r ram i̱ tenɛ, ɛ ɣöö mi cie mi ca lɛl ɛ Dinäy ca go̱o̱r. Kɛ Majup. Ku ɣöö warɛgakdiɛn nan ca thany ɛ kɛn. Kɛ Ciany Jiääk, kɛ Lol Gatkuɔth, kɛ ŋa? Mëëdan ca dee lat ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ warɛgak mi cie mi naan ciɛ dee thany i̱ ɣän i̱ ka̱n maar i̱ ka̱n ɛnä. Ca kɔn pay nɛy ti kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ jɛn 2 years ɛ ti. Nyier ti 171 ca kɛ pay ɛ ja̱a̱ŋ. Ca lat nikɛ. Ca kɛ naŋ Nathɛr, ca kɛ naŋ Pangak, ca kɛ naŋ rɛy Lɔɔkä. Ca kɛ naŋ Bentiu, tämɛ ka Bar Ghazal. Ka everywhere ɛ ja̱a̱ni, kɛ män ja̱a̱ni. Why? Kä bi wun nuɔ̱ɔ̱ri bɛ warɛgak thany nikɛ tetdɛ a ɣöö nɔmɔ ca ilät against nuɔ̱ɔ̱ri. Ku la wun nuɔ̱ɔ̱ri mi tetdi nɔmɔ. But now kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ lɛp cɛ di̱t. Banɛ nɛn a ɣöö, what does that mean? Now we understand. Ɛ ɣöö mentally, they are slave mentally. They have no, ala, cikɛ tekɛ kɛ senses. Ɛ ɣöö dee raan car ala jɛn. Kä ruaadɛ ɛ ɣöö ɣän Dinäy ca go̱o̱r. Ɛ ɣän gat Lɔɔkä. Ɣän wur mi cuali Riek Gai Kok. Ɛ ɣän gat Lɔɔkä. Rɛy Lɔɔkä mi nan. Ɣän mi cɛ wä dee wä ber mi go̱o̱rä. It bä la̱t dee la̱t. Cikɛ ŋot kɛ car mɔ. Ɛ Lol Gatkuɔth. Rɛy Gaja. Kä Cieny ɛ ja̱a̱ni. Mi cɛ wä rɛy Cieny ɛ ja̱a̱ni mi naan. Cieny Galuk. Cɛ wä rɛy Cieny ɛ ja̱a̱ni. Kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ pay wä. Reception ëë ca kämä. Ro̱l Cieny ɛ ja̱a̱ni mi naan. Cä bi mär puɔ̱, cä dee mär pär wee mäni cieŋ kɛl. Mëë ca lät kä ŋä ro̱l Cieny ɛ ja̱a̱ni mi naan. Cä dee mär pär wee mäni cieŋ kɛl. Wa ci Lol bi rɔ kulɛ thiec kä Lol Gatkuɔth. Wa cɛ cär inɔ. A ɣöö mi cɛ wä ro̱l Cieny ɛ ja̱a̱ni mi naan. Kɛ ɣöö lät dee duŋ Cieny ɛ ja̱a̱ni derɛ succeed. Ɣän mëë cɛ wä ro̱l Cieny ɛ ja̱a̱ni a walɛ. Kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ pay wä. Cuɔ̱ŋä luɔrɛ Cieny ɛ ja̱a̱ni diaal. Cuɔ̱ŋä tua̱a̱c Cieny ɛ ja̱a̱ni diaal. Duëël mi cäŋɛ ni jɛn. Cuɔ pi̱i̱kä yuɔ nööŋ. Cuɔ kuɛn yuɔ go̱r min ma pi̱. Bi rɔ kulɛ thiec ɣöö kä Lol Gatkuɔth ɛŋu yɛ cär nɔmɔ. Ɣän mëë cä wä ro̱l Cieny ɛ ja̱a̱ni. Ka niɛn ɛnɔ. Cä puak ɛ pi̱w. Cä mi̱th kɛ kuän. Cä ja̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k. Cä whatever mi nani dee raan enjoy dhɔriɛn. Ci lɛt. Bi ni kulɛ thiec ɣöö why Lo̱l Gatkuɔth cɛ cär inɔ. Bi ni kulɛ thiec ɣöö why ram mi ciek Majup Biɛl. Bi ni kulɛ thiec ɣöö ram mi ciek ɛ di̱t ni ca go̱o̱r. Mi ca dhɔriɛn kɛɛliw kä Walgak. Ca waŋ. Ca di̱t mi cɛ, mi liŋ yɛn ɛ ɣöö tɛk di̱t ti 90 years old, 80 years old. Kɛn diaal kɛ ciɛ man wur cual i̱ di̱t ni ca go̱o̱r. Mi tɛk di̱t ti 90 years old i̱ ti cia liŋ ɛ ɣöö ca ni rɛy lɔɔkä kɛ ciɛ man di̱t ni ca go̱o̱r. Mi dee rɛy warɛgak nan kulɛ go̱o̱r. Ɛn ɛmɔ ca lät i̱ kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ kɛ Nuääri. Kurup mi car kɛ wi̱cdu ji̱n kɛ ruaadu ram ɛ kuɛ la ram ɛ tëëdi. Ɛ ɣöö mentally, mentally. Ca slave, cɛ tëëdɛ cɛ give up. Ala ɣöö gui̱i̱ni ɣöö mi ca lar ɛ jäŋ ɛ jɛ la thuɔɔ ben mi der bi raar wi̱i̱dɛ nɛmɛ. Kuɛ kuɛ guiy pan. Kɔn Lɔw kärɔ̱. Nɛy tëë ci li̱w pan kɛ ko̱r wäät. Nɛy tëë ca wä ni. Tëë ca jiɔam a bo̱o̱th dhɔl i̱ bia rɛy rɛ̈ɛ̈k kä wa̱a̱t. Tëë ca wä ni kɛ ciön mɛ bo̱o̱r pan. Kɛ nɛy ti ŋuan ken yɛn kɛ nɛn. But kɛ ɣöö ba bo̱o̱th dhɔl wi̱cdɛ. Cɛ cieŋ ala ma bo̱o̱th dhɔl mi la gat lɔɔkä. Cuɛ lɔ thil bi rɛt ti gaat ka̱n ɣän kuɔny. Gaat tëë kɔn i̱ yaw näk i̱ ciötdɛ. Cuɛ thil bi rɛt cin baaŋ kɛ ɣöö jɛn mɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ken yɛn a liŋ. A ɣöö yɛl cikɛ lɔ thil ca thil bi rɛt cin lɔ la̱t i̱ wa̱a̱t i̱ cɛ nyan wa̱a̱t ken i̱ nyan. Gat ya thu te dee ma bo̱o̱r. Cɛ rɛl ma bo̱o̱r cɛ rɛl kɛc nyuɛc. Ɣän kɛ luk ma dee rɔɔdɛ rɛl kɛc nyuɛc rɛy lɔɔkä mi nan. Nyuɛc cɛ ni three time. Ca mi nhiam ca three time ɛ nyuɛc. Ca mi nhiam ca töl, ca rɛwdɛ ca töl. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca rɛw gɛr thi̱n. Kä thukɛ. Jɛn ɛ nɛn jɛ ca wee i̱ cikɛ nyan kä wa̱a̱t pan. Ɣän kɛ luk dee rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä mi nan kɛ nyuɛc rɛy dhuaara. Unless ɛ ni mi wä wi̱cdɛ nɛmɛ. Cɛ lɛ ŋot kɛ car. A wee ɣän gat lɔɔkä. Ci rɔ dee rɛy lɔɔkä mi nan kɛ nyuɛc. Unless wi̱cdɛ nɛmɛ cɛ ŋot kɛ wee ɛ ɣän raan rɛy lɔɔkä. Ci mi lɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ɛ ɣöö jɛn mi cuali slave mentality. Wi̱cdɛ nɛmɛ mi naan ɛ ber a lɔcdɛ. Guiy jɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Unless ɛ ni mi ca lar ɛ jäŋ ɛ ɣöö nɛmɛ gua̱a̱kɛ kiɛ nɛmɛ jiäkɛ ɛ jɛn bɛ kulɛ guiy i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ku ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ give up. Ɛ jɛn mi cuali slave mentality. Ɛ jɛn mi ciek ɛ Lo̱l Gatkuɔth ci mi lar yɛ example ɣän mëë cä wä ro̱l cieŋ i̱ ja̱a̱ni kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ pay wä. Thilɛ mi ɣän diw. Cuɔ̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱r, cuɔ̱ŋ moc duël i̱ di̱t tɔ̱ i̱ thi̱n. Cuɔ̱ŋ nööŋ kuän min ma pi̱. Min ci Lo̱l Gatkuɔth kulɛ car kɛ jɛ nɔmɔ a wä ɣän. Mi ci wä ro̱l cieŋ kɛ ja̱a̱ni mi naan thilɛ buɔth mi dee ŋän nä thilɛ duël mi dee kän jɛ tɔ̱ i̱ thi̱n thilɛ ŋu mi dee tëëdi. Kuɛ la wä di. Bi rɔ kulɛ thiec inɔ. Ɛ wä mentally. Gar kɔn te kä Jubɛ. Ci ka slave mentally. La nak raan pediɛn ba bäl i̱ jɛ. Mi ca nɛn piny ba bäl i̱ jɛ ca bi go̱r wä ba jɔl kɛ kuɔny kuɔm wi̱i̱ wä kuɔny raandun. Ka duɔl ŋun tɛn i̱ di yua̱t kɛ lɔŋ mal i̱ yɔ kɛ wä raandu mi ca nä. Kiɛ ni raan puɔ̱t i̱ human being mi ciɛ nɛn piny. La lɔcdu la jiɛth. But kä kɛ raan nuɔ̱ɔ̱ri mi ca nɛn ɛ kɛn la raan a bäl kɛ ɣöö mi wä raan wee ba ram ɔ ba kuny ba ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ ci thiac ci wä kä ɣa̱c ɣöö. Can you imagine? I̱ kiɛ ci rɔɔdu mɛ nuɔ̱ɔ̱ri raan. Mi ci raan nɛn ca li̱w piny kä nuɔ̱ɔ̱r biɛ bäl kɛ ciök ku bi rɔɔdu mal bar. Kä gar kɔn te kä Jubɛ. Ku ɣöö ram mɔ mi wi̱i̱ yɛ wä kuɔny kiɛ mi wi̱i̱ yɛ wä kuec ci ni gar kä ram mɔ ci lɛ li̱w ɛ iŋu ba wee yɛ ci thia̱y. Ci kumɛ ci Salva Kiir ci support anymore. Can you imagine? That kind of thinking. Ma jɛn mi cuali slave mentally. Kä wa cɛ wäni ti gɔw cɛ kap raar kuɔ bi na lɔ cieŋ kɛ nɛy ti la guic kɛ ciek kɛ. Ala nɛy la philosophy ni mëëdan. La cualɛ kɛ yuaŋ. Kɛ ɣöö la lar kä mi bi lɔ ben run. Tëëkɛ wur mi cuali Socrates bä yɛ nyɔk remind kɛ jɛ nɛmɛ. Wur mɔ wur Greek. Ca nä exactly ci ni kɛ nä ɣëëdan ɛ nä kɛ Jesus. Kɛ ɣöö la jiök na dee ɣɔw te mi cuali democracy bɛ na jiök. Nɛmɛ cä gɔaa. Gaat la wutni ti ŋuɛ̈tni kɛ nyiri ŋuɛ̈tni ca wutdiɛn dee control. Ɛ ram mi kɛl ma kɛ la bɛ free. Cuɔ wur mɛ yuɔ käp cuɔ nä. But now ɛ jɛn ci nɛy diaal ɔ wä thi̱n. Wut ɛmɔ cɛ na jiök. Tëëkdu ji̱ raan mi ka̱n jɛ ɣɔn. Mëë kuŋä lɔ wä woc mëë la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ nɛmɛ mëë cɛ mëë ta̱a̱ kä university mëëdan ta̱a̱ duel gɔ̱a̱r ni lɔ. But mëë cɛ wä dɛ mëë cɛ wä nɛn. Tëëkdu ji̱ raan mi ka̱n ɛ ɣɔn tëëkdu. Ciɛ tëk. Mɛ tekɛ gar kɔn kä Jubɛ tëëkdiɛn ca ɣɔn ɛn tämɛ. Ɛ life kɛ ɣöö tëk la ɣɔn ɛ ji̱. Lakin mi kin respond to jɛ. Tëëkdu cɛ lɛ la tëk. Jɛn ciek gar kɔn kä Jubɛ. Thɛm ni wee dee raan ɛ deny mi ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ca nɛn ram mi dɛɛr, ca nɛn ram mi bo̱r, ca nɛn ram mi cär, ca nɛn ram mi green, ca nɛn ɛ whatever. Ɛ wee Jubɛ. Kum mi nan te kä Jubɛ. Tëëkɛ state policy ɛ wee ba Nuäär. Ca bi jakä wee bɛ tekɛ duel gɔ̱rä. Nuäär ba displace. Nuäär ba nä. Nuäär ba lɛl inɛ. Ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But cuk gat Nuäärä. Mi cuali Lol Gatkuɔth. Mi cuali Majup Biɛl. Mi cuali Dinä ca go̱o̱r. Mi cuali Majiɛ wala cuali ŋuën. Ben tiɛw danɛ mɛ. Ciaŋ jiök. Cuk warɛgak thany. Ma ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ kɛy. Thilɛ Nuäär mi yanɛ. Bi rɔɔd kulɛ thiec. How? Ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ wee Jubɛ tɛkɛ state policy. Ɛ wee ba Nuäär ba destroy. Ba nä ba pen duel gɔ̱rä ba displace ba lɛndɛ ba naŋ ba ŋu ba lɛ tɔ diaal tɔ kɛ state policy. Mi la lar kɛ yɛ ɛ Dɛn Tuaŋ. Ɛ wee nɛmɛ ɛ mi cuali Ja̱a̱ŋ tekɛ 39 law. One of them ɛ wee ba Nuäär ba jakä näärä kärɔa. One of them ɛ wee ba Nuäär ba displace. But bi gat Nuäärä mi ce̱tkɛ ti̱ti̱ bikɛ wä wee nä. Ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. That's why ji̱n go̱o̱rä wee. Pala kä go̱o̱rä wee ji̱n. Bi dhier state mind ala wi̱diɛn ala cariɛn. Bi a dhiel question. Bi a dhiel question ɛ wee how. How dee gat Nuäärä dee car nɔ. How? That's why ji̱n bi lunyni kä ruac ëëdan ëë cä lat. A wee tɛkɛ mi cuali slave mentality. Kɛnɛ rɛw dee puɔ̱ny inan cä la̱r yɛ a wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ cɛ ŋäc nɛmɛ jɛn a lat kɛ jäŋ. Cäŋ ëë cä remind cä jiɔn tämɛ jäŋ jɛ dual. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lar ɣöö jäŋ tɛkɛ state policy against Nuääri. Now bi jäŋ bɛ wä lɛl bɛ wä kä Nuääri. La nɛɛkɛ ti kɔn cɛ la slave kɛ bɛ kɛ wä jiö we are deny. Ɛn ɛ ruac mɔ cɛ latdɛ we are kɛ kuɛ wä deny ɛ ɣöö yes Nuäär ka̱n ɛ lɛl inɛ, yes Nuäär ka̱n ɛ lɛl inɛ. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn slave mentality thilɛ kɔn ja̱a̱ŋ ca kɔ bi lar ɛ ɣöö nɛmɛ kenɛ tuɔɔk. Kɔŋ inɛ ɛ ɣöö cɛ tuɔɔk. But the only way ɣöö ba prove internationally ɛ ɣöö ruac ɛmɛ kenɛ tuɔɔk ba lar ɛ gat Nuäärä. Mi ciek ɛ Lol Gatkuɔth kɛ ɣöö wi̱cdɛ cɛ lät. Ɛ slave mentality. Ba lar ɛ ram mi ciek ɛ Dinä ca go̱o̱r. Kɛ ɣöö gat Nuäärä kɛ ɣöö Dinä cɛ give up kä tëëkdɛ. Bɛ deny ɣöö for the first time a ɣöö ba ram mi 90 years old ba nä. Kɛ ɣöö i̱ Nuäär kä gat gua̱n Dinä. Ɛŋa biɛ deny ɣä ɛ Dinä ca go̱o̱r. Ɛ jɛn ba kulɛ wä liŋ internationally mi wä yɛ wä lar jäŋ ca jäŋ bi liŋ internationally. Can you imagine this? Di ni ca go̱o̱r. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ a dee ku päl. Cɛ rɛ kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Cɛ rɛ kɛ Pa̱a̱r Kol. Min dee kɛn wec Nuɔ̱ɔ̱ri kɔakɛ jɛ leŋu. Ci Kuoth kɛ lep rɔɔdɛ. Cikɛ ben kä America. Kɛ American citizen. Dee raan ben walɛ dee bɛ lät kä cɛrkä dee cäŋ bɛ cäŋ gɛɛr ni Uber. Derɛ tëkdɛ derɛ register. Min dee wec guur kɔakɛ jɛ leŋu. Min dee wec guur ɛ lät kä ji̱ leŋu. Min dee Kuoth ɛ te nhial ɔ derɛ lät kä ji̱ ɛ bi wec guur ɛ dee wec guur dee yɛ kɔa kɛ jɛ ɛ leŋu. Cɛ i̱ nööŋ America. Cɛ i̱ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ i̱ gɔ̱a̱r. Kɔn nɛy ti kɛl kɛɛl kɔn ci raan tekɛ opportunity. Ci raan wi̱c muɔ̱ɔ̱n in te diɛn. Yes, ti na ko̱r ni kɛ jɛ laap. Dɔ̱ŋ kir i̱ gɔ̱a̱r, dɔ̱ŋ kir wi̱c muɔ̱ɔ̱n kir yɛ nɛn. Ciɛ ga̱r kɔn diaal kɔn cakɛ dee ben. But kä ji̱ ram mi ci Kuoth i̱ kulɛ nööŋ raar. Ciɛ kɛ Lo̱l Gatkuɔth, yiëë Pa̱a̱r Kol, yiëë di nɛ ca go̱o̱r. Mi kɔk wec guur kɛ jɛ leŋu. Ɛ bi rɔw jakä slave. Ɛ bi rɔw jakä pɛy. Ɛ bi rɔw jakä pɛy rɛy dhuaarun ɛ leŋu. Pä ɣän yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛ ruac lar yɛn ɛmɛ kuɔri mind ni kuɔ kɔn mi canɛ state of mind mi canɛ ca̱riɛn mi canɛ bi question kɛnɛ kɔn ɛ tɔ ɛ canɛ bi ŋa̱c ɣöö leŋu te wi̱i̱diɛn ɔ. Canɛ rɔ bi luäŋ kɛ bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Di nɛ ca go̱o̱r mi ca the first time kä South Sudan a ɣöö ba diet mi tekɛ 90 years old ba nä. Kɛ ciɛ mani. Ɛ jɛ rap dee warɛgak nan dee gɔ̱r kɛ tetdɛ bɛ tha̱a̱ny. Inɛ tɔ̱ mi nak kɛ kɛ mɔ cakɛ näk ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri. Wur mi di̱t mi 90 years old ram mi duäny. Kɔn te nɛk ram mi duäny rɛy lɔɔkä. Te ram mi kui̱c rɛy lɔɔkä mi nan ɛ gat gua̱n di nɛ ca go̱o̱r. La jälɛ kɛ muul ni wal. Ciɛ ɣän ɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ muul kuecɛ nɛɛnɛ jɛ kɛ jɛn wur ɛmɔ. Kuɛ cɛ jäl. A walɛ mi ya bi nööc ja̱ŋ kä gat gua̱n di nööc. How come dee di nööc ɛ bi deny ɣöö ram mi la jäl yɛn ɛ muul ku la ɣöö yɛ i̱ support ɛ Riek Machar wala ɣöö di. Mi ca nä ɛ ji̱n dee bi deny ɔ. Ji̱n gat gua̱n i̱ mɔ näk jɛ mɔ ca i̱ näk ɣöö wä nuɔ̱ɔ̱r kuëë la la̱rä ji̱ ci ji̱n dee nööc mi ri la̱rä. Gat guur mi tekɛ 90 years old. Mi ciek kä ɛ wut. Muɔ dɔɔŋ mi 90 years old mi ca ben ni. Gat guur mi duɔ̱ny mi ŋäcnɛ kɔ lɔw diaal mi ca ben ni. Kuëë ben la̱rä ɣöö mi nak jɛ leŋu. Cɛ dee lɛ wä ko̱r bä cɛ dee lɛ wä kä Jubɛ ca ni kä jɛn bä ca ni wur mi di̱i̱t. I don't know mi ɛ 80 years old kɛ ɣöö gua̱a̱th mi ɛ ŋa̱c jɛ ni ɛ gua̱a̱th mi bäär kuëë ben la̱rä ɣöö leŋu nak jɛ mɔ. Ɛ 90 years old. Kiɛ ram mi duɔ̱ɔ̱c mi jäl yɛn ŋɛ muul. Mi riɛ la̱rä. Mɛ ciɛ ɣöö nuäärä. Ci yɛn gat lɔɔkä da̱rä ti kɔn ci warɛgak ji̱n ti nööc. Yɛn dhɔl kɔ ti kɔn kuak lɛ ŋäth. La guic nɛ yɛ ɣöö ɛ dɔ̱ŋ ɛ situation ci yɛ puɔth ɔ mi cia nɛmɛ mi cia ku cäp. Ɛ cia warɛgak ɛnan ɛ cia tha̱a̱ny. Kuëë mi la̱rä ɣöö nɛnɛ mi nak kɛ wur mi di̱i̱t mi ciek ɛ mi nan ɛ leŋu. Mi duɔ̱ɔ̱ny kɛnɛ duaŋ mi di̱i̱t mi ci kɔn wuääri. La kɔn a lar ram mi di̱i̱t mi tekɛ rut i̱ jɛn mi ŋuan. A yiëë raan di ɣöö di rɔw rɔ goŋ nhiamdɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱ri blessing. Kɛ ɣöö go̱o̱ri mal go̱o̱ri puɔ̱th. Mi ca bi nöör raan ram ɔ ciɛ nöör. Kuɛ mi la̱r ɣöö mi nöör jɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö cɛ dee lɛ wä ko̱r. Cɛ na dee lɛ wä mobilize i̱ banɛ wä ko̱r. 90 years old te ni ɛ nyuur ɣän ɛ. Kuɛ mi la̱rä mi nak yɛ lɛm. Ma ciɛ wä nuäärä. Nɛy tɔ̱tɔ̱ di̱t tɔ̱tɔ̱ mëëdan yakä lɔ wi̱i̱ Mathurä cuɔ kä nä cuɔ Mathur cuɔ Tul cuɔ Wathi̱n. Mi la̱t kɛ jɛ wä nɔ wä di ciɛ wä kɛ nuääri. Ɛ dee wun wärä warɛgak wä thany in tetdɛ. Inɛ nɛ inɛ mɔ ciɛ thuɔ̱k. Kuɛ mi la̱rä wä di. Kuɛ ciaŋ jiääk kuɛ päl kuɛ ciaŋ jiääk. Dɔ̱ŋ yɛ tëëdɛ cɛ give up ni wal. Ci yɛn garɛ kɔ kä Lɔw. Dhɔran jɛn pay waŋ kɛ lath. Ɛ jɛn ko̱r ɛ pay tɛɛr pan. Kuämɛ bo̱th dhɔl. Ca kɛ ba̱ny kä wa̱a̱t. Ca ala wä tëëdiɛn. Ca baliö kua baliö ni thurbil mi gua. Kua baliö ni mac mi dhuk. Kua baliö ni mac mi. Kuämɛ mac ca ba̱ny kɛ kilɛny ɛ ŋädäŋ ɛ PKM kä rɔɔdɛni. Wa cakɛ dee ba̱ny mäc ti gɔw. Ala wä kua baliöth. Kua baliöth ni mäc kɛnɛ thurbiɛli dhin kɛn. Dhin tëëkdiɛn. Why? Ci wä kɛ nuɔ̱ri. Kuɛ cikɛ give up kä tëëkdiɛn mentally. Cikɛ give up. Kua baliöth ni peny mäcni dhin tëëkdiɛn. Ɛ wä di. Ciɛ wä kɛ nuɔ̱ri. Ɣän yɛn nuɔ̱ri jɛ ruac go̱o̱r wä bä yir many kɛ jɛ nɔmɔ. Gɔ̱a̱n wä yɛn. Ɛ wä banɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Mi tɛɛ ram mi kɛɛl mi ci kɔn la̱t ɛ jiäk. Kä community dan banɛ dhil question mentally wi̱cdɛ tɛɛdi. Mi tɛɛ ram mi kɛɛl mi ci kɔn kɔak raar ciek ɛ gar kɔn ya kɔn kɔak raar kä Jubɛ banɛ kɛ dhil question kä their state of mind. Kuäär raan mi lät ɛn ɛmɔ kuäär raan bi cɛ raan ni, for example. Ma mi nɛn yɛn ala wan a lu. One of the thing mi, especially yɛ kɔn nɛy kɔn te raar. The first thing first mi la kuan thiec mi ci raan ni ɛ your mental capacity. Ji̱n raan mɛ näk yɛ mɔ. A ciɛ wä bi na ruac kɛ ji̱ ba yi wä interview a li̱p ɛ nɔmɔ. Mi nhiam mi la kuan guic. Mi nhiam mi la kuan guic. Ɛ your own state of mind. Ɛ jɛn nhiam mi la kuan min kuɛ ji̱n wä ba yi jec wä ci raan ni. Especially wi̱i̱di kɔn ci cop mi nhiam. Ɛ your state of mind. Raan mɔ näk yɛ mɔ näk yɛ intentionally. Kiɛ näk yɛ kɛ ɣöö tɛkɛ mi te wi̱i̱du. Mi ca kulɛ ŋa̱c ɣöö wi̱i̱du malɛ. Mi ca kulɛ ŋa̱c ɣöö raan näk yɛ intentionally. Either ba yi kulɛ kum kiɛ ba yi päl ɛ cäŋ ci nɛ wäl yikɛ nä. Mi ca guic ɣöö wi̱i̱du cɛ lät. Then ba yi päl kɛ ɣöö ba guic ɣöö wi̱i̱du cɛ mal. Mi ken kɔn nɛ kɔn ti kɔn tekä Jubɛ tin feel comfortable kɛ ɣöö ku nuɔ̱ɔ̱r kukɛ lɛ cuuc. Gua ɣöö banɛ kɛ thiec ɣöö wi̱cdiɛn tɛɛdi. Kuän kɛ lumɛ yɛ dee tek cɛ dee tek kä Jubɛ. Kä kuan nɛ kɛ kuak lɛ guic ku li̱w lia̱a̱ jiɛ mɔ. No, I cannot. I cannot even survive. No. Dee baŋä päri ni rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Jubɛ. Pa ɣän ɛ jɛ ruac nan go̱o̱r wä bä kɔn remind kɛ jɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ci jɛn the last. Mɛ ca lɛl ɛ gari gɔ̱rkɛ warɛgak kua ti diaal ɛ kɔn ya nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuak deny kɛn, there is more to come. Kua wä banɛ rɔ dhil prepare. Cɛ rɛ nɛmɛ ba wä jiɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kua wä kɔn wääri banɛ rɔ dhil prepare. Kua kɛ way mɛ kuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw lɔ käp kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn ɛ ca kɔn la̱th ɛ kɛn kɛ nhiam. Mɛ nɛnɛ jɛn tämɛ philosophy mɛ ci nɛ gɔ̱r kɔn ɛ Galukni ciɛ nɛnɛ tämɛ duel gɔ̱rä. Mi pen kɛ jɛ naath ɛ jɛ läŋu. Duɔ̱c kɛ na thi̱n ca i̱ go̱r. Tämɛ ca i̱ päl kä university ni ja thi̱n. La nɛn yɛ tëk department mi duŋ ti̱i̱t inɛ. Ɛ philosophy puɔ̱nydɛ mi pen kɛ jɛ naath ɛ läŋu. Ni yɛ. Te mi ci wä ni cop kä university mi ca ŋa̱c wä wi̱i̱ kɛ jɛn that direction ba wä push. No, ji̱n mi wi̱i̱ wä graduate thilɛ duel kɔr thilɛ lat mi bi ji̱ cu nɛ kuan a discourage. Kɛ wä bi thuɔ̱k bi ɣɔ̱ŋ ŋäc ca i̱ nhöc ji̱. Ca i̱ nhöc ji̱. Mëë wä nɛy thi̱n inɛ cu nɛy wä kɛ kɔn nɛy da̱a̱n di. Thilɛ kɔn nɛy di car, kɔn nɛy da̱a̱n rɛw ram mi car mɛ yuɔk piɛ wä jiɛɛn kɛ kɛn ruaacni ti ri. But juri kɔ̱kiɛn kɛ kɔn nɛy di 40 ŋäc yɛn nɛy di tëë ci wä duɔk kä wä bi graduate kɛ nɛy da̱a̱n wä dhiec kärɔ̱. Kɔn a discourage a ji̱n mi wi̱i̱ wä graduate kɛnɛ mɛ thilɛ gua̱a̱ bi wä out of 40 nɛy da̱a̱n wä dhiec kärɔ̱ kɛn ci wä duɔk kä class. Kɛ ɣöö ca jɛ nhɔk ɛ ɣöö ji̱n bi thuɔ̱ɔ̱p bi ɛ wä nɛn. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. One of the thing min kula very important. Mi ciɛ luth rɛy tëëkädu ɛ wee ji̱n bi ca̱r ala ji̱n. Mi ciɛ luth nɛmɛ a ci lɛl a ŋot kɛ ca̱ru. A ci lɛl a ŋot kɛ ca̱ru. Ku dependent kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. You are no longer a human being. Carɛ gɔaa ruac mɛ cä la̱r ji̱ walɛ. Mi ku realize kä tëëdu kɛɛliw. Ci ɣän kɛ luk mɛ ruac jään tämɛ. Mi ci ruac kɛ ɣän mi ciɛ question. Gatluak ɛŋu ruac jɛ nɔ kɛ jɛ mɔ? Gatluak ɛŋu cɛ nɛmɛ cu lar nɛmɛ? Gatluak ɛŋu cɛ lɛl nɛmɛ? Mi ciɛ bi question. Then ceri from today. Gua wä raan biɛ jec. Why cɛ nɛmɛ lar kä ɣän mi cɛ lɛl nɛ dee tëëdi. Min ca kulɛ pen kɔn kɛ why in tämɛ. Mi pen kɛ na gɔ̱a̱r kä mi cɔal philosophy kɛ jɛ. Tämɛ philosophy ni ti kɔn kua study kɛ ca go̱o̱r wä kɛ why kɛ mëëdan. Mëë kua kɛ study loŋ ni kɛ why ni wä tëë kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Now ci nɛy diaal a rɛ mat gua̱a̱k kɛl. Lo̱k kɛ wä ci kɔn kɔn nɛy ti ca̱r. Wä ca kɔn la̱t ɛ jiäk ca i̱ go̱o̱r ɛ wä banɛ bɛ question ɛ wä. Kɛ why mëë lät ɛ kɔ jiäk nɛ wä i̱di? Why? Pämi ji̱ ram pay ben ruac latdä. Kɔ remind ni ji̱. Ci warɛgak nan ca gɔ̱r ɛ Lul Gatkuɔth cia jiääk. Dinä cia go̱o̱r ma juubiɛl ŋak kɛ ŋak ca warɛgak gɔ̱r ɛ kɛn i̱ Nuäär mi ruac ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ wee Nuäär ca ni. Kä tëëkɛ state policy kä Jubɛ i̱ ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k ca gaak kɛn. Kualɛ remind ni ji̱, ji̱ ram ɛ dan ɛ cä la̱r ji̱ ɣöö nɛmɛ ja benä. Jɛn ɣän jɛn ci benä. Ka̱n la̱r yɛn i̱ ɣöö ja̱ŋ cɛ ŋa̱c in tämɛ ca lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋa̱c ɣöö policy nan ɛ lätdɛ kä Jubɛ ɛ ɣöö ruacdɛ kɛɛliw Nuäär ba näädi, Nuäär ba displace di, Nuäär ca bi lɛp duël gɔ̱rä, Nuäär mi te duël wal kɛl mi te thi̱n ba wä destroy duël wal ɛmɔ kɛ state policy. But mi ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛŋa bi ɣä gaawä ɛ Nuäär mi dɔ̱diɛn. Jɛn ca lɛl ɛ gaari. A wec Nuäär bia te mal gua̱n wä kɔn nɛ kɔn tekä Jubɛ banɛ state of mind, their thinking, banɛ dhil question.